Sudah, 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 Jack. Stop, stop, stop. So ganti ini yang bawa Jack. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Nah. Apa kabar, Dana? Pagi-pagi sibuk sekali deng Jack ini. Nintau kwa bawa bendi mo stel bawa. Kita coba cah. Taheran le. Ada coba cah, cah, cah. Bae le ngana cah kong Jack bajalang. Iyo, amper dia balompa tadi. Bae Jack nak mundur. Amper Jack balompa. Dia bilang, "Ah, bukan ta punya ini." Iyo no, Jack. Bukan ta pe tuang ini no. Jack kangen for Om Utu ni Jack ini, kang. Dia ni mau. Dia ni mau pa ngana dapa lia no. Dia bajalang, dia bajalang rupa bengko-bengko dang. Eh, kalau ngana nak lakas ika, dia so balumpa itu. Betul, betul. Belum makang, Jack. Mau ambil rumpu dulu, mau cari rumpu dulu. Oh iyo, kote. Hei, apa kabar deng ngana? Aduh, kiapa dang kong keadaan sampe ngana yang datang kamari dang? Kita ini Utu da suruh dang. Iyo. Utu kong banyak sekali ponakan no. Iyo, betul. Jadi Utu bilang apa ada tu judul film? Apa? Satu kakak, tujuh ponakan. Aduh, beban kang tu kakak kang. Jadi ngana dang. Update ku Tante Tin tau no tu film no. Bae le ngana ada persiapan. Ada, iyo. Oh, so deng smengken. Eh, pokoknya selamat pagi jo samua. Semoga hari ini torang ada bae-bae, ada bahagia. Kalau ada masalah, ada pergumulan, sudah jalani jo, toh? Betul. Musti jalani, mo apa, so jadi kwa. Bersyukur. Toh? Bersyukur selalu, jalani, nikmati, dan syukuri. Sapa nyanda masalah, samua ada masalah. Samua ada masalah. Sama deng cuaca, masalah terus. Hujan, panas, angin, ombak, toh? Aduh, peringatan dini tadi pagi. Peringatan dini ta dengar tadi pagi. Jadi memang begitu. Ini kehidupan sama deng cuaca. Kalau pagi-pagi torang so sanang-sanang, toh? Kase se lia tu senyum, pertama-tama di rumah dulu, toh? Di rumah, pe bangun pagi, "Selamat pagi." Apa, terserah ngana ada pangge bro, pangge brur, ka pangge pa, ka pangge ma, terserah mami, ka apa, ka sayang. Yang penting harus se tunjung tu senyum, toh? Iyo. Mana senyumnya? Iyo. Ada yang marah-marah so senyum. Pagi-pagi kong so brot, kang. Senyumlah sayang, walaupun engkau sedih. Oh, bagitu, gaga, toh? Ada tu lagu bagitu. Lagu tahun berapa ini? 70-an itu. Aduh, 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 so lahir kan atau belum? Sekali. Belum. Aduh, eh. Belum kote. Sudah, jangan terlalu bacanya, dari kalau belum lahir, nda usah. Oh, begitu, eh. Busu-busu bagini, kita ini so pernah muda. Mar ngana belum pernah tua. Eh, mo riki do, eh. Amin, umur panjang. Iya, mar kita so pernah muda, so pernah jadi anak-anak, so pernah jadi muda, sekarang so jadi tua. Jadi so tiga. So tiga generasi. Cuma angka itu. Tu semangat dapa lia muda sekali, no. Musti bagitu, so musti bagitu. Pak, musti semangat, itu semangat, itu siskat dari torang pe diri sandiri, selalu kita ja bilang. Toh? Di selama torang masih hidup, masalah pergumulan ada jo. Nyanda usah tu karena ada masalah kong mo marah orang, tu di dalam rumah so nyanda ada sukacita, nyanda ada damai. Karena satu orang pe masalah. Betul. Toh? Atau ada apa, pokoknya kalau nimau terbuka, nda usah terbuka jo. Terbuka pa Tuhan jo. Toh? Mar jangan marah-marah orang biasa bagitu. Mar ada kok tu bagitu. Iyo, orang di rumah, Siska, yang jadi korban kasiang. Iyo. Yang dapa-dapa. Padahal masalah di kantor. Di mana, sto? Iyo, atau masalah di mana, di luar. Kong datang di rumah, marah orang rumah. Boleh jo bagitu? Boleh katu bagitu. Iyo, jangan. Nda usah bawa-bawa ka rumah tu masalah di kantor. Nyanda usah, nyanda usah. Pokoknya jalani jo ni hidup. Torang so umur berapa, so kurang ja bagini. Aduh, ni umur, kalau kita pe penatua pe ulang tahun tu hari tu Dokter Kristelina to, Kristelina. Jadi da biking ibadah perdana, ibadah kaum ibu tingkat jemaat. Pas dia pe jadi. Kong dia bersaksi bagini. Jadi kita pe umur semakin berkurang. Dia bilang bukan bertambah. Jadi so lebih hari lebih berkurang, kata. Begitu. Kong ta bilang, "Oh, iyo, betul, kang." Sisa, eh? Kurang sisa dang, sisa-sisa itu. So lebih berkurang, so lebih berkurang. Jadi tinggal torang satu mo menikmati to. Selalu kita bilang, torang ini kadang jaga beking tu saki, jaga beking tu masalah, beking sandiri kwa itu to. Overthinking, apa dang? Terlalu banyak bapikir. Terlalu, kalau coba jo ngana, Tin, coba. Ngana kira kita nda ada masalah. So lulus ini. Hei, belum lulus le, masih banyak. Mo biking bagimana? Sekarang kita mo tanya. Ngana mo bataria, bataria pa sapa? Iyo. Sudah, yang penting ini hidup dong bilang, jalani kong, yang penting ada tu torang mo makang hari ini, to. Biar jo kasiang cuma nasi deng dabu-dabu, yang penting ada ikang ayang. Aduh, eh. Bukan cuma apa adanya itu. Iyo, pagi-pagi, yang penting jo ada kopi. Kalau nda ada gula, kopi pahit jo, to. Kalau ada pisang goreng, makang jo ubi rubus. Itu juga paling enak, to. Atau nyanda usah kukis asal-asal dorang bilang. Kukis bodok. Ah, kukis bodok. Kalau ada terigu, ambe gula, campur jo. Goreng. Kalau ada telur, pake. Kalau nda, sudah, gula jo deng tepung, kong campur, kong goreng. Jadi itu. So smokol. Kong ngana makang panas-panas, kira-kira nyanda enak. Betul, betul, betul. Samua boleh kwa. Kwa tergantung torang. Kita di rumah begitu. Kan pembacamu samua. Kong so nyanda ada ini. Oh, ada terigu situ ada. Oh, ta iko ambe campur. Oh, ada mentega so sadiki campur. Oh, ada telur campur. Ih, so lawang-lawang cake depe rasa serta goreng. Kukis bodok mar enak. Yang penting depe nama kukis. Mar kiapa dong kase nama kukis bodok? Kiapa? Ta mo tanya pa ngana. Asal-asal beking. Biar orang bodok bisa beking. Oh, itu depe asal nama, iya, kang. Kukis bodok. Hele orang bodok beking kukis, dia boleh beking itu. Oh. Cuma le kwa, terigu campur deng gula, kong pake aer, sudah jadi. Betul, itu depe nama kukis bodok kata. Sapa sudah se nama le kita nintau. Dari zaman dulu, kang. Ma torang mo salam dulu. Boleh. Torang mo salam pa yang badengar di radio kacil, radio basar, di streaming, RRI Digital, kemudian di mana lagi, Siska? Di terestrial. Di 94,5, di rri.co.id, di mana lagi? Ini torang dua. Di YouTube? RRI baru di Manado. TikTok, di baru TikTok. Bagikan lagi di FB. Kalau TikTok Tante Tin Baober. Jangan lupa paus. Jangan lupa. Jangan lupa paus. Jangan lupa jempolnya. Tap-tap dulu. Ini, yang ada gambar singa di bawah ini. Tahu lidah agak kepotong dua, tarki so tako. So ada kok depe flyer to. Jadi, torang mo salam juga yang ada di rumah. To? Rumah mana le? Rumah tangga. Rumah nda ada tangga. Rumah makan, sakit, rumah kopi, rumah masa depan, samua-samua. To? Rumah masa depan? Iya, rumah masa depan, no. Tu di Teling. Bukang. Rumah masa depan ngana so bangun rumah, oh, Tuhan. So ada investasi for ngana pe rumah masa depan. Salah dang kita. Baru torang mo salam torang pe lansia. Oke. Apa lagi? Mama, tanta, om-om. Mama-mama. Ah, baru apa lagi? Tanta-tanta, om-om. Baru? Apa le? Nyong-nyong, nona-nona, no. Ada yang badengar, dang. Iyo, no tu anak-anak SMA datang kamari nak kurang cari pa Tin sandiri. Oh, iya, betul, dorang, betul. Bukan dorang yang putar tu radio, dong pe orang tua. Tapi dorang turut mendengar, oh, begitu dong bilang. Torang pe ade-ade juga banyak yang ja ba-WA dari dia lagi ke sekolah, senang-senang badengar Tanta Tin, begitu, no. Oh. Baru torang mo salam torang pe pemerintah. Pemerintah mulai dari mana? Presiden, wakil presiden, ada torang pe menteri-menteri. Menteri-menteri juga. Anggota DPR, MPR RI. Torang selalu berdoa torang pe pemerintah supaya dorang sehat, kuat, diberikan hikmat kebijaksanaan, to? Baru torang pe gubernur lagi, to? Wakil gubernur. Torang pe bupati. Wakil bupati. Torang pe wali kota. Wakil wali kota. Tak lupa juga torang pe kecamatan. Di kecamatan camat. Camat. Camat, lurah, hukum tua. Apa? Baru di desa. Pala meweteng. Oh, oke. Hansip. Masih ada, so? Ada. Ada, kang. Baru torang mo salam lagi, nyanda mo lupa. Torang pe TNI Polri. TNI Angkatan Darat, baru? TNI Angkatan Laut, Angkatan Udara. Baru torang pe kepolisian, samua. Siap terus dorang. Nyanda pernah ko nyanda mo siap. Oto itang, motor itang. Samua ada dorang. So rupa-rupa nama. Baru torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama, apalagi tokoh-tokoh masyarakat. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, swasta, buruh, apa kote, sopir, dosen, guru, pedagang, samua-samua. Ah, baru apa lagi? Samua Tanta Tin inga kan? Harus, itu bersyafaat. Betul kan? Iya. Mar bukan kita kok yang mau regenerasi. Tapi mau hafal. Mar musti hafal. Kalau nyanda ada, ternyata nyanda ada. Kalau untuk pe ponakan Arya, dia so tahu mo salam pagi-pagi saja, dia so tahu. Dia so cumu samua itu. Dia tahu. Dia so cumu samua itu. Dia so tahu, dia tahu. Ternyata dia ikuti terus ini Baober. Memang dia pendengar setia. Baru torang mo salam juga yang badengar di oto-oto. Baru di kobong-kobong. Badengar di mana le, ngana tahu, Siska? Di mana, eh? Dorang di rumah no paling ada le. Di rumah kan sudah tadi, di pasar. Oh, di pasar. Di kapal, di rompon, di rakit. Nah, di mana lagi? Dapa dorang, ada, dorang ja ba-WA. Kirim akang. Kalau dong nda WA, torang nda kirim. Terlalu panjang. Mar kalau nda kirim? Mar karena dong nda WA, kirim-kirim akang pa torang. Di SPBU, SPBU, bengkel-bengkel. Ada, begitu. Jadi, samua pokoknya, tidak terkecuali. Karena Utu kasiang mungkin, ya, mudah-mudahan di dalam dia proses, apa, perawatan rawat jalan, dia boleh bawa singgah kamari supaya ada sukacita lagi dia, toh. Oke. Kalau Baober kan, dia bilang begini, "Aduh, Tin, kita di rumah sakit apa? Kong bagimana ni dokter, ini perawat, ini nurse?" Dia bilang, "Hei, jangan sedih. Karena ngana yang ja bilang, hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang." Utu bilang, "Oh iyo, butul no." Jadi, kadang torang mengajak pa orang, tapi torang pe diri sandiri, iya, nda bisa mo melakukan, toh. Torang lupa pa torang pe diri sandiri. Jadi, mar so bae, toh? Mudah-mudahan sembuh, mudah-mudahan semua, apa ya, proses-proses perawatan pa Utu capat terlaksana samua. Amin. Dan so berjalan dengan baik. Badengar ini, Om Utu. Nyanda usah badengar, nyanda usah tako. Nyanda usah tako, tetap semangat, toh. Betul. Ngana mo bilang apa pa Utu? Lain kali kok bagitu. Ngana Siska bilang apa pa Utu? Musti semangat, no? Musti happy-happy dulu. Happy. Lupakan dulu tuh kalau ada pikiran-pikiran. Anggap jo nyanda ada panyaki, ah, nyanda usah jo. Anggap nyanda ada itu. Bagitu jo. Jalani jo. Jalani. Eh, mar ta mo bilang pa ngana ini satuan lalu lintas Polres Manado, dorang ada beberapa hari lalu ada menggelar apa, operasi, ngana kan bilang tadi ada oto itang, ada apa lagi, ada apa, papa pulang pagi ka apa, ada ini sekarang operasi silau mata. Oh, bagitu ya? Aduh. Operasi silau mata apa itu? Atau depe nama siaga lampu biru di keramaian kota. Depe arti? Itu no, siaga lampu biru di keramaian kota. Oh. Ini kok bagian dari upaya apa? Dong menjaga itu kenyamanan, keselamatan itu pengendara. Toh? Apa yang mo ditilang dang kalau silau mata ini? Itu pengendara no, bahwa dorang harus apa? Apa ini, misalnya ada lampu yang nyanda menyala mungkin so kang. Oh, iyo, iyo, iyo. Atau yang nyanda sesuai. Dengan itu untuk mengurangi potensi gangguan dan kecelakaan lalu lintas. Betul, betul. Yang sering terjadi, kemudian kurangnya perhatian pengendara, ada beberapa lampu lalu lintas deng kendaraan darurat. Betul toh? Iyo. Misalnya pa depe kendaraan ada lampu yang nda menyala, toh? Ada yang kaca spion mungkin nyanda ada. Ada lagi tu, depe lampu sen dong so ganti warna. Itu, betul. Sakit skali mata. Ada dorang pake tu, apa, titet, titet basar-basar dang. Doh, klakson. Titet, titet, jadi torang pe kira pengawalan atau apa, nyanda kote. Iyo, iyo, iyo. Motor biasa, oto biasa dong. Takage torang. Takage. Ih, atau, "Ih, ada apa ini?" Nintau nyanda, nintau masyarakat biasa pe kendaraan. Jadi katu ini kegiatan ini supaya katu sarana untuk edukasi bagi masyarakat, khususnya bagi pengendara motor deng mobil, no, to? Iya, betul. Untuk supaya peduli terhadap aturan lalu lintas. Memang musti penting skali itu, Tante Tin. Karena memang di jalang itu dong suka semau-maunya dorang. Apa dang? Kapa? Kapa ngoni pe jalang? Kalo Tin to ja bilang, "Kiapa nga pe doi?" Kalo dorang, "Kiapa nga pe jalang?" Sebisa mungkin biking tu pelanggaran semakin sadiki, kang. Helm le kwa ini. Iyo, betul. Dengan le itu pengamanan sebenarnya Yang lebih penting lagi apa? Semua penting. Itu Kamtibmas. Betul. Toh? Itu kejadian-kejadian di kampung-kampung itu, tawuran antar kampung itu masih ada, toh? Ngana dengar-dengar nda itu? Ada. Siska. Tu hari di bulan Desember malah tu hari, toh? Desember apa, Januari so berapa kali ini? Ada lagi. Aduh. Ada apa, penikaman juga. Ada apa, melibatkan pemuda dari apa ini, Bitung Karang Ria ini. Deng Kelurahan Tuminting dorang. Oh, yang di Bitung. Jadi apa, dorang kwa ini ada tawuran to di kemarin. Kemarin hari Minggu. Ada di apa, di antar kampung. Jadi katu ini Kapolsek Tuminting dang, Pak AKP Ronald Farid Sabaja. Dia bilang, dorang kata ada bikin, ada langsung pengamanan di lokasi tawuran. Jadi dorang berhasil mo tangka ni anak-anak muda yang terlibat tawuran. Jadi dorang so amankan beberapa orang. Ini kwa dorang tawuran karena apa? So jam nyanda tidor-tidor. Jam tidor dorang masih ada bangun-bangun. Begadang. Kong sementara biasa kalau tawuran begitu kan berarti so ada konsumsi apa? Oh, alkohol. Itu toh. Cuma bakumpul itu kan. Iya, betul. Ngana, Siska harus belajar-belajar sama deng kita pe mulu. Apa? Karena kalau kita so pensiun, musti ada generasi penerus. Eh, mau. Nyanda tergantikan do, kalau Tante Tin. Biar le sapa mo ganti. Aduh, biar le. Kalau so pensiun dah. Aduh, nimbole, nimbole. Kalau Baober, Tante Tin itu depe identik. Oh, bikin nama lain jo. Oh, jam 7. Lanjut, lanjut dari tadi toh. Jadi itu dorang kata ada akhirnya dengan tawuran ini ada no korban, toh. Korban, dorang da tikang, ada tikang. Jadi apa, dong so bawa ke rumah sakit, yang pelaku masih melarikan diri. Oh, bagitu, kang. Jadi orang tua kwa, orang tua, kembali ke orang tua sekarang. Orang tua yang ada anak-anak remaja, toh, anak-anak pemuda, mar kebanyakan anak remaja. Kalau kwa so malam-malam, suruh pulang jo. Jangan tu orang tua ada tidor nyenyak, napa anak belum tidor. Itu le. Jadi dorang so pengaruh-pengaruh, anak-anak lagi muda. Nyanda usah jo kalau dong bilang, "Aduh, ngana do pe nyanda gaul, pe ini," nyanda usah iko pa dorang. Toh? Iko tu yang batamang, ya tamang-tamang yang bae-bae. Mar kalau zaman dulu bagitu, Tante Tin. Nah. Zaman sekarang so beda. Beda depe? Ih, nyanda pulang, nyanda apa-apa kata. Iya, kalau kita nda, tapi cucu nyanda no. Oh, iyo, kang. Nyanda. Tergantung didikan berarti. Tergantung didikan, samua tergantung didikan, sapa bilang. Betul, betul. Kalau bilang, "Salah-salah, ta so didik," didik seperti apa? Toh? Didik seperti apa dulu? Samua orang tua mendidik depe anak. Tapi jangan terlalu lepas, jangan terlalu, dong bilang jangan terlalu sama deng falinggir, jangan awora. Lepas tarik, lepas tarik, lucur tarik, bagitu. Nanti mo pulang, so baku iko tu oto itang. Itu toh. Manangis lagi mama. Jadi kadang juga ini anak-anak ini, dorang broken home. Dong pe orang tua ada masalah, dong lari di situ. Jadi sebenarnya banyak juga anak-anak broken home tapi berhasil. Yang ada jadi nakal, toh? Jadi tergantung anak itu pe diri sendiri. Betul. Jadi orang tua kalaupun broken home, kalau ada masalah keluarga, orang tua harus kasih pengertian pa tu anak, bukan kasih biar. Mar, mama suka kiri, papa suka kanan, anak lagi sudah maju terus ke sana. Iyo, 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 betul. Tatawa le ngana sena. Tergantung torang to, bagaimana torang mo didik tong pe anak. Mar Tante Tin, apa kote, patroli le kwa penting skali. Memang. Jadi kalau orang bakumpul, patroli di kampung-kampung yang torang rasa kampung ini rawan skali untuk apa, ada keributan, tawuran anak-anak muda. Nah, atau yang dorang nongkrong-nongkrong, kong torang tau baminum di leput, dong bilang to. Iyo, suruh pulang. Telepon jo 112, nanti polisi datang. Sebenarnya itu di kampung itu yang musti aktif, toh? Betul. Pala itu meweteng, malam-malam so mulai bajalang-bajalang, toh? Bajalang. Lia, ini dong pe kerja kan itu, dorang lebih dekat dengan masyarakat. Harusnya. Pi lia di lorong-lorong, ada anak-anak yang bakumpul, ada suruh pulang. Bubar. Kalau dorang nimau pulang, yang penting pala, kan pala rasa bagitu. Rasa, yang penting pala suruh pulang. Pala keker jo dari jauh, kalau dong belum pulang, sudah telepon polisi, toh? Nah, betul. Atau masyarakat le boleh, Tante Tin, Masyarakat boleh, bukan cuma pala. Karena dorang kok rata-rata so dengan barang-barang tajam, Apa dang? Toh? Jadi langsung jo telepon, bilang napa di sini ada bakumpul anak-anak muda, so de ada minuman keras. Kong torang lia rupa ada pegang ada apa, senjata tajam. Begitu. Betul. Kan nyanda, polisi nyanda mo bilang, "Oh, napa Siska da lapor, oh, napa Tin da lapor." Nyanda, iyo. Nyanda. Dorang sambunyi torang pe identitas. Identitas, betul, betul. Supaya nya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kadang juga siang orang tua, anak-anak dong orang tua jauh, kong dorang cuma tinggal pa sudara atau bakos, toh? Misalnya ada kuliah, ada sekolah, kong orang tua jauh. Nyanda mo baku tamba deng orang itu, dorang mo marah, terpaksa bakumpul sama-sama. Ah, sudah. Jadi dapa pajak lei katu tu laeng, toh? Akhirnya ta iko. Tambah dulu, akhirnya baminum sama-sama, jadi, kang. Ya, jadi torang pe topik? Pe topik bukang tu tadi. Bukang sih. Bukang. Yang torang pe topik apa? Ini. Itu tumor paru. Coba ada baca, baca jo sana. Faktor risiko So ada di muka. Pencegahan. Karena kita so bicara terlalu banyak, mana dulu ini? Faktor risiko pencegahan dan deteksi tumor paru. Itu depe tema. Depe narasumber dari mana, dari mana? Aduh, banyak ini dari Prof Kandau pokoknya, dari rumah sakit. Ada Dokter Yeskiel Panjaitan, ada deng Dokter Yolanda Edith Pratiwi, SPP. Yang satu, yang terakhir baru dua. Oh, cuma baru dua narasumber. Ini so tiga, no? Pertama tiga, terus yang terakhir paling update cuma dua. Kayaknya cuma dua sto yang mo datang. Oh, iya. Nah, dorang taruh situ tiga, kang. Oh, depe host ngana, kang, Siska? Aduh, itu no. Tangisi-ngisi sekarang, sabantar serius-serius. So bingo le. So dua kepribadian. Jadi kok ini faktor resiko tumor paru ini, kadang kan orang bilang karena merokok. Kemudian sebenarnya yang lebih bahaya, torang ini yang menikmati dong pe asap. Perokok pasif. Itu depe terpapar asap rokok dari orang lain, toh. Jadi ini riwayat kanker paru-paru ini, misalnya dalam keluarga ada yang barokok, toh, depe asap, ya sudah, dia maso di seputaran pa torang, maka torang yang nda merokok, maka torang yang hirup. Iyo. Iyo, toh, lebih bahaya yang hirup. Kemudian bisa terpapar zat kimia, radiasi, virus, hormon, iritasi kronis, itu yang, apa, asap-asap limbah, faktor-faktor ini, iyo, tu paru-paru. Debu, partikel juga termasuk. Atau bahan kimia, no, ngana bilang tadi. Itu depe faktor risiko, kang. Iyo, misalnya asbes, itu nikel, itu termasuk. Itu apa, batu bara, itu bisa. Betul. Kemudian torang tinggal di daerah dengan polusi udara yang berat. Nah. Itu juga mengakibatkan. Jadi, itu, apa, faktor risiko tumor paru-paru bukan hanya cuma rokok, bukan. Jadi, kemudian apa, infeksi kronis, toh, itu bisa masuk juga itu. Jadi, macam-macam apa ini? Dibatasi. Iyo, oh, karena, oh, musti balik dia terpaksa. Balik ulang. Harus balik, iyo. Oh, bagitu, ya. Jangan terlalu lama. Oh. Jangan terlalu laju, maco. Hafal do lagu timur, kang. Jago. Ya. Jadi itu faktor risiko tumor paru-paru itu, tadi no ta bilang toh, kimia, rokok, kemudian torang yang menghirup tu orang lain pe asap. Perokok pasif depe nama, Tante Tin, toh. Ini yang paling dekat dengan masyarakat soal perokok, no, memang. Oh, tadi malam kita pe anak baru da se tunjung bagini, "Mam, co lia. Napa ini opa seumur 90 tahun dia merokok terus," kata. Jadi bagaimana? Ta bilang, "Ya, ta nintau, mungkin opa walaupun dia merokok tapi dia tidur cepat, toh, dia jaga tu depe kesehatan." Ada kan begitu, toh? Ada, ada. Dia orang pe badan beda-beda, iyo, kang. Toh, daya tahan tubuh itu, kang. Ini ngana lagi so maroko, so minum minuman keras, kong bagadang, nah itu no, nyanda olahraga, jadi itu no samua. Mar, Tante Tin, kalau di tampa umum, kalau misalnya ada orang baroko, Tante Tin bagaimana? Bajao no. Kan kita mo larang kan nyanda mungkin. Nda tutup idong. Sebenarnya tutup juga. Sebenarnya dia itu yang musti sadar. Nah. Bahwa di tempat umum tidak boleh. Toh? Karena ada kan, ada kata orang, Tante Tin, tutup idong toh. Iya. Kong tu yang baroko so stenga bamara, akhirnya jadi segan mo tutup idong. Padahal yang harusnya malo yang baroko toh. Ada te, kita te pernah di oto, kong ta bilang, "Pak, co kase mati ko tu roko." Ah, torang yang hidup-hidup bawa pe roko, di oto kong ada mo bawa roko. Dia ku kase mati. Berarti dia banya mulut, lebih kasar. Musti berani, kang. Harus berani. Musti berani. Berani menyampaikan untuk kesehatan. Apalagi di publik toh, di tampa umum. Deng tu kalau umpama ngana merokok, misalnya, kalau tu bilang tu opa sampe umur 90, berarti kan dia juga ada mengkonsumsi makanan sehat, makanan bergizi seimbang, toh? Opa happy-happy. Iyo, happy-happy depe pikiran, to? Jadi katu tergantung dang torang. Kalau torang mo suka sehat, ya itu no. Jadi rupa kita bilang, rupa ada tong pe tamang. Baroko terus kong. Oh, ngana dang, Tin? Oh, kita kwa ja minum kolagen. Ko apa dia bilang? Kita pe kolagen ini. Apa itu? Rokok. Ya, aduh, ih. Kapan torang mo rupa negara laeng, kang? Iya. Ada tampa baroko khusus kwa, jang kasiang tampa-tampa laeng. Jadi harus ada ruang-ruang khusus untuk ruang untuk merokok. Mar ada kan kalau di rumah-rumah makan dang, atau di hotel-hotel ada kan dong kasih tampa sandiri. Iyo. Betul, betul, betul. Ini bebas asap rokok. Yang merokok ada di luar. Ruangan sendiri. Begitu, biasa di luar sih. Jadi, di kantor ini le ada. Iyo, torang ada juga di pantry, to. Yang ada AC nimbole, kang? Iyo, nimbole, nimbole. Jadi, ada sejumlah faktor yang dapat meningkatkan resiko terjadinya ini apa? Tumor paru. Tumor. Misalnya torang pe pola hidup nyanda sehat. Itu mengkonsumsi makanan tinggi lemak itu lagi, dan mengkonsumsi alkohol berlebihan. Aduh, menakutkan. Iyo, torang itu ini pe hidup, pe diri ini, pe badan ini, tubuh ini perlu juga alkohol, tetapi tidak boleh berlebihan. Nah, 1 gram saja untuk pakai tidor. Itu dia. Berapa persen? Tanya dulu. Ya, yang cuma 5-5 persen. Iya, biar 1 gram kalau tinggi tuh. Jangan. Cuma yang minuman-minuman ringan saja, toh. Betul. Ya, kalau kita misalnya tuh, ada kan sekarang di Minahasa Tenggara, ada dorang ada, so ada produksi itu wine. Jadi wine dari salak, wine dari pisang, deng wine dari pala, buah pala. Ah, enak itu, biar cuma ngana minum sadiki-sadiki. Sebelum tidur. Nda mo bagoyang itu. Nintau, nda mangarti. Jadi itu. Harus style polos. Perlu itu. Jadi, kalau dorang bilang, "Oh, nimbole," perlu, torang pe tubuh ini perlu alkohol. Jadi katu tumor ini umumnya terjadi ketika apa, Siska? Apa? Ini sel-sel pada paru-paru dia mengalami perubahan. Misalnya, atau mutasi dang, sehingga tumbuh, apa, tumbuh ini tidak terkendali dan dapat merusak ini sel-sel yang sehat. Maka muncullah itu, toh. Tumor. Kadang kan begini, "Aduh, napa dia baru baperiksa so stadium 4, stadium 3," toh? Itu kan depe gejala itu nyanda iko ja langsung. Iya, kang. Langsung, oh, dapa lia pelan-pelan, pelan, iko ja langsung itu. Duh, tako. Jadi tergantung torang sandiri yang mo jaga torang pe imun tubuh, toh. Penting, penting. Ada kan orang lagi sekarang di luar tumor. Ah, aduh, kurang da minum obat ini, kolesterol, darah tinggi, ini, ini, ini. Lia kamari satu tas plastik. Karena apa? Semua kan dari torang pe diri yang mo jaga. Tu makan, toh, tu gaya hidup itu tu, bagaimana torang musti tidor yang cukup. Kalau kita kwa jam 9 so tidor. Oh, pantas. Mar jam subuh, jam 4, 4.30 so bangun. So bangun. Dong bilang kan penting tu tidor malam. Iya, penting tidor malam. Regenerasi sel-sel. Kalau ngana tidor jam 1 malam mo ini, mo balas, ah, balas tidor siang, nyanda mo tabale, sayang. Beda. Nyanda, beda. Iya, beda. Beda tidor malam deng tidor siang. Jangan ada orang yang bilang bagini, "Aduh, so tiga malam, eh, kita nda tidor siang." Enak deh, eh. So tiga malam, eh, kita nda tidor siang. Bagaimana lah itu? Ada yang tiga malam kong siang. Jadi, torang pe topik hari ini tentang, boleh juga ada hal-hal lain yang ngoni mo sampaikan, silakan. Tapi torang pe topik hari ini tentang tumor paru. Faktor resiko pencegahan dan deteksi tumor paru. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan, tapi jangan bertanya. Karena Siska deng Tin bukan dokter. Torang dokter, torang dokter cinta. Ih, bagitu, eh. Jadi, torang mo dengar dulu informasi yang berikut. Kemudian torang mo baca SMS WA di 0821 95835080. Boleh juga di komentar YouTube RRI Manado dan di TikTok. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Di Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang bergabung dan baru bergabung. Bale ulang. Terima kasih yang masih setia mendengarkan. Baober. Baober. Saatnya Tin deng Siska mo baca komentar, saran, masukan Anda. Yang so kirim, kan? Jangan bertanya. Siapa bertanya, tanyakan pada rumput yang bergoyang. Faktor resiko pencegahan dan deteksi tumor paru. Depe topik ini karena sebentar ada forum Kawanua, ada narasumber-narasumber yang akan datang di Pro 1. Pro 1. Mar kalau di luar topik boleh, Tante Tin, to? Boleh, di luar topik mungkin ada hal yang mau disampaikan, Penting-penting silakan. Katu kang di jalan atau apa. Jadi, Siska baca dulu satu WA, baru Tin baca lagi di Boleh, TikTok. Dari Seska di Minut. Selamat pagi, pagi juga. Iya, pagi. Di sana kata ini mendung cuaca. Informasi cuma itu, Tante Tin. Oh, berarti dia BMKG. Siska. Ini di TikTok. Boleh. Christian Mamuaya. Shalom, selamat pagi Tante Tin deng Siska. Sukses selalu, God bless you. Damai di hati, God bless you too. Iya. Ini, Ada lagi ini, shalom, selamat pagi Tante Tin dan Siska, GWS Om Utu dari Opa Ojek Kayawu. Oh. Get well soon kata Om Utu. Cepat bae. Iya, ini masih di TikTok dari Jeffrey. Selamat pagi Tante Tin dengan torang pe Sis Disei kata. Apa kabar? Baik. Salam sehat dari Tahuna kata. Oh. Ini kata nda bilang dari Meki Kalesaran. Halo Meki. Kairagi macet. Iyo, pagi-pagi begini memang so dia ini. So depe jam. Banyak selamat. Wah, ini kata ada informasi, Tante Tin. Itu jembatan interchange. Iya. Nih, kang, hati-hati kalau lewat situ. Untung pemerintah terkait tolong diberi pengamanan untuk jembatan ini supaya tidak ada lagi korban selanjutnya. Oh, iya. Ini dari Reita Parera. Jaringan besae di TikTok ilang-ilang, Tante Tin. Oh, doh. Iyo, Cek dulu wifi. Ele otak ilang-ilang no, apa le jaringan. Jangan ilang otak, so nda bisa bapikir torang ini. Ada lagi pagi, Baober, Tante Tin, pagi juga. Tante Siska dari Hengki. Maaf melenceng dari topik. Cuma mo minta tolong saran kasiang for pemerintah Minut lia kasiang akang tu lobang di Jalan Zero Point Matungkas. Kalo musim ujang bagini so mo jadi kuala di situ, tamba lei kurang penerangan. Kalo malam pas so mo maso kampung ka kiri, so berapa kali terjadi kriminalitas di situ karena depe glap. Tiang lampu ada mar jarang kita lia dia manyala. Waduh, bagitu. Dapa sayang kasiang, padahal di situ dekat kantor bupati. Tamu-tamu dari luar kota mo ka kawasan Likupang wisata lewat situ. Nda usah jo baku tola ini sama pe kewenangan mo perbaiki Pemkab atau Pemprov. Karena sama-sama kampung sandiri, ada rumah dekat situ. Kurang kemauan mo lapas berapa sak semen dengan teh atau gula kopi. Torang masyarakat sekitar pasti mo baku bantu tenaga for beking bagus. Cuma itu jo, mari jo smokol. Iya. Om Hengki ini. Iya, terima kasih Om Hengki informasinya. Ini di YouTube. Lisha Tampi, selamat pagi tim Baober. Salam sehat jo samua. Tuhan Yesus memberkati, deng cuaca bagini musti jaga kesehatan. Iya. Oke deh. Ini dang ada lagi, selamat pagi, mohon diteruskan ke Pemkot Tomohon, so boleh bayar nakon pe gaji. Dia ulang lagi, kemarin so ada ini, kang. Nakon itu apa? Tenaga kontrak. Tenaga kontrak, kang. Orang pe suar lala, kasiang. Iyo, dong kase so kerja, kasiang. Mudah-mudahan didengar nasib nakon yang terzolimi. Aduh. Ngeri, eh. Dorang katu so kerja, eh. Dari, aduh, terima kasih, Baober. Iya. Ada lagi? Nah, lanjut. Shalom, Tante Tin, dengan partner kerja katanya sementara. Nda tergantikan memang. Di luar info ne, cuma mo bilang itu pedagang penjualan daging babi, daging ayam, ikan laut, daging sapi yang berada di Pasar Tomohon. Coba tim turun langsung kong periksa dorang pe timbangan. Ruci kata, aduh, daging boke, ayam, sapi 8 ons. Dorang yang dorang pe keuntungan yang ame pa pembeli. So mahal daging, kong dorang yang bajual pancuri timbangan. Oh Tuhai, kalo ikan laut dorang yang se kurang stenga kilo dorang pe untung. Jadi kalo torang babli umpama dua, kalo sampe di rumah torang timbang, so bukang dua. So takurang banya, so bukan 2 kilo kata. Jadi, boleh pi obrak-abrik dulu, torang turung langsung lapangan, cek dorang pe timbangan itu, merugikan pa torang pembeli, sama le deng babi utang. 8 ons dorang untung. Aduh, bagimana ini, Tante Tin? Terima kasih so kirim pelukanmu. Eh, so dapa pelukan? F Sakul, mantap. Lima pelukan. Torang babelanja musti bawa timbangan. Pantas so jadi panas. Iyo, sebenarnya babelanja bawa timbangan sandiri, kang. Yang timbangan yang cuma yang biasa, dang. Iyo. Toh? Memang betul, serta dia 1 kilo pa bawa pulang di rumah, sisa 800 ons. Oh, bagitu. Banyak sekali, banyak. Aduh, eh. Pokoknya nak jaga pas. Lanjut, lanjut. Met pagi, Tante Siska dan Tante Tin. Iyo. Salam sehat, terutama GWS for Om Utu. Stop merokok, karena bisa-bisa kena sakit jantung. Lanjutkan by Rian Malalayang. Kasih banyak, kasih banyak, F Sakul, itu mawar. Mawar berduri akhirnya tertusuk di hati, tertusuk. Love orange, love orange lah boleh. Dan tadi Rian di Malalayang kata. Iya. Pagi, Tante Tin cantik. Iya. Aduh, eh. So nak talalu, deng Siska. Terkait tumor paru, supaya paru-paru tetap sehat, berhenti baroko. Kita satu aliran. Berhenti baroko, bilang pa Rina deng Reita, Reita. Kita kata satu aliran deng Tante Tin. Nah. Ta mo togor tu orang baroko kalo tampa umum karena dampak buruk juga for torang yang tidak merokok. Mar Tante Tin mo usul di luar jembatan. Itu di luar topik, di luar jembatan. Itu jembatan-jembatan di jalan-jalan mana saja kase pampele jo, supaya nda ada tu mo babodok di situ kata deng himbauan kepada para pemuka agama. Ada yang balumpa to? Tidak perlu biking ibadah, oke. Nanti jo, siap. Ah, napa Taufik Antai lagi? Dari Rex. So kase bunga, so kase kopi, so kase es jeruk. Ih, mawar baduri itu, Tante Tin, bae-bae. So tasusuk cepat sampe hati. Oh, pe laju da maso di hati, kang. Cepat sekali memang. Aduh, eh, met pagi, Tante Tin dan Nona muda. Aduh, Nona. Stop miras. Cap tikus, beking angus tenggorokan. Yos, air madidi. Angus so tenggorokan. Angus no, jadi katu tergantung torang. Kalo torang mo suka sehat, torang. Aduh, pe banya dong da kirim-kirim pa kita ini, Sakul ini. Duh, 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 duh. Dapa kecupan, kecupan mesra. Kecupan macam-macam. Tambah, tambah. Kalo boleh paus, se ka paus le kamari. Tante Tin, musti sering-sering ba live. Iya, memang tiap hari. Kong ba PK dang. Lanjut, lanjut. Selamat pagi, tanta yang so pernah muda. Makasih semua. Eh, dengar dulu. Tanta yang so pernah muda, iya, deng tanta yang baru mau belajar tua. Aduh, eh. Cuaca somu-somu, lagi nda enak body. Iya. Kase solusi dulu kamari, Papa Givan di Pal 2. Iya. Ah, nda enak body apa kata depe solusi, Tante Tin? Solusi? Kalau nda enak body, istirahat toh. Iyo, kong pikiran kase tenang. Ya, biking enak jo. Ah, biking enak sendiri jo. Itu aja kok repot. Makang enak. Napa so baku lawang dong bakirim-kirim gift, eh? Makasih. Ini apa? Ini Taufik Antai dengan F Sakul. Wih. Ini di YouTube ada. Dari nasi uduk. Aduh, enak, eh. Lapar, eh. Ah, pagi, Baober. Om Utu sakit apa dang? Kiapa kurang saki-saki, eh? Berat kah sakit beliau? Jadi kuatir, eh. Iyo, Om Utu jantung. Nanti mau operasi jantung. Nda jadi pasang ring. Tolong doakan semua pendengar Baober. Tolong bantu dalam doa Utu pe proses. Karena ini Arisan-arisan lengkap lagi, banyak persyaratan. Semoga lancar. Jadi, semua. Semoga lancar, torang berdoa supaya Utu tetap sehat. Kong torang baku dapa Utu di Baober lagi. Pokoknya kalau Om Utu so bale, torang Baober dari luar, eh. Baober di luar studio. Di mana, eh? Di rumah sakit jo, karena so bae. Di kawasan Malalayang, eh. Di Malalayang jo. Ini dari Bom Vlog. Kairagi macet, iko Malalayang jo. Bagaimana le mo balumpa? Dari Kairagi mo iko Malalayang. Selamat pagi dari Frans di Dewan. Iya. Cuma mau kase tahu, selamat baku dapa. Aduh, eh. Karena so talapas di hari frei pe lama. Kong selamat datang tu musim ujang. Napa torang so dapa panyakit fore karena dingin. Iya. Aduh. Banyak yang panyakit flu batuk ini. Jadi kalau torang pe imun tubuh lemah, itu no mo datang tu flu batuk. Mar kita nda minta-minta, aduh, jauhkan. So kita jarang dapa flu. Jago kok Tante Tin pe bakontrol makang, minum. Jarang kita mo dapa flu dan batuk. Makang aneh-aneh. Iyo, nyanda. Deng kalo so tau ujang-ujang bagini, stop dulu tu es batu. Iyo, mar kita kok jarang le kok ja minum-minum air es, nda. Iyo, itu ja biking amandel, toh biking flu. Jadi kalo makang sekedar jo, makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Oh, iya, jang so kenyang masih ada tambah-tambah. Aduh. So itu tu dong bilang all you can eat. Rugi Tante Tin, biar so kenyang tada trus. Ngana deng Rini kan rasa rugi. Jadi ajar. Ajar, masih muda. Nanti ka 50, baru ngana ini, kong bagini, "Aduh, ta so mo kurangi." So, nyanda, sayang. Tante Tin. Nanti ngana tanya pa dokter, eh. Kalo ngana pi pa dokter, ngana tanya, "Dokter." Sabantar, sabantar. Iyo. Itu dia kalo dia so di darah, so nda mo sembuh, kasiang. Masa le? Ya, apa dang? Rencana kok nanti umur 40. Nyanda, bukang bagitu. So musti dari sekarang, iyo, dari sekarang musti jaga. Tunggu, kita membaca dulu yang di TikTok. Dari Hardelin Bawotong. Halo. Pagi, Baober, Tante Tin deng Siska. Berhenti jo baroko supaya sehat. Om Utu semoga sehat. Itu jo, makasih. Ih, kalo dorang jawab, "Kiapa ngana pe doi?" Kong kiapa ngana pe doi? Shalom, selamat pagi, Tante Tin dan Ibu Siska dan semua fans Baober dari JD Air Madidi. Iya. Om Utu, torang semua so rindu. So rindu kata. Rindu, kasiang. Doa terbaik kiranya Om Utu cepat sembuh. Tante Tin dan Bu Siska, saya punya birman yang meninggal karena kanker paru. Ya. Dari beberapa pertanyaan dokter tentang pemicu kanker, beliau curhat semasa hidup, salah satunya adalah apakah ibu merokok? Beliau tidak merokok. Tidak merokok, tapi suaminya perokok berat. Iyo. Sejak hari dia divonis kanker, dokter menyarankan suami untuk tidak merokok di rumah. Untuk para perokok di mana pun berada, kalau merokok atau pakai vape, katanya, baku inga deng orang lain. Orang lain, betul. Silakan merokok di tempat yang disediakan, jangan di ruang publik. Torang semua musti sehat. Itu jo kang, Tante Tin dan Ibu Siska. Iya. Tuhan Yesus memberkati. Kadang torang nda baroko, torang nda sadar, torang ja hirup orang pe asap roko itu maso. Kalau kita lebih bahaya. Betul, betul. Lebih baik karena dia kan dia isap. Terus roko itu asap pigi. Asap nda pi pa dia, dia pigi pa orang lain. So pernah kita coba, Tante Tin. Iya, toh? Pas pigi pa kita, kita tutu idong. Dong haga miring. Biar saja dong haga miring. Untuk ngana pe kesehatan kwa. Itu le no. Ini di TikTok ada lagi. Ada? Dewa Oke 25. Halo, Dewa. Pagi, Tante Tin dan Siska. Jembatan apa? Interchange kok itu, kang. Oh, interchange dia ketika jembatan interchange so tiga korban. Bekeng ram batas pengamanan. Jo, God bless. Oh, God bless you too. Bikin dang ada batas dang supaya orang kan nyanda. Betul, betul. Ah, betul. Di luar negeri kan begitu, Tante Tin, to? Ada batas-batas. Iyo, katu. Ya, jang se biar kalau orang ada masalah atau apa, dia pigi di situ, balumpa sudah langsung, to. Kiapa kang pas lewat situ dong menghayal, Iyo, tahu lagi. Kiapa di tampa yang sama dang, di lokasi yang sama? Kamu nanya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tumor di paru bahaya. Tapi tumor di jiwa juga bahaya. Iya. Itulah kenapa torang butuh sahabat yang baik, yang bisa dipercaya, mau mendengarkan, dan mampu menyimpan rahasia. So itu warga Sulut butuh pa Tante Tin deng tim Baober yang selalu bikin tatawa deng boleh bacurhat akang. Terima kasih Baober yang selalu membantu kami menjaga kesehatan mental. Sayang kalian. Ih, terharu. Ih, terharu. Sapa ini, nah? Terharu dong kita da baca. Iyo, mar depe namanya ada. Dia ja taru nama, Tante Tin, tong cari di Get Kontak depe nama. Di atas. Mana? Nda ada, dia nda taru lagi. Iyo. Oh, April di Langowan. Oh, iya. April, makasih. Makasih nih, April. Aduh, terharu do. Lanjut. Aduh, banyak sekali. Iyo, baca jo. Shalom, selamat pagi Baober, Ibu Tin deng kawanan. Oke deh, salam sehat selalu. Jadi torang harus menghindari tu rokok dengan cap tikus. Tapi kalau mo togor tu orang yang barokok nda enak to. Iya. Jadi masker masih tetap pake kalau di umum. Salam jo pa Om Utu. Tuhan pasti menolong, tetap semangat. Iya. Dari Bu Siska Talawaan. Terima kasih. Pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin, Mbak Sis. Ya. Memang betul, orang nda baroko yang justru mo mangarti deng orang baroko. Mo baroko atau nda, itu kebiasaan masing-masing. Tapi musti baku mangarti deng tu yang nda baroko. So dua orang kita pe teman da mati karena perokok pasif. Mohon dipahami bagi ngoni yang perokok aktif. Sehat-sehat, Om Utu. So dapa lia calon pengganti Tante Tin, Om Utu nanti kalau so pensiun, Bro Arya dan Mbak Siska. Makase. Oke. Terima kasih banyak. Iya. Nyanda ne mau. Beban berat. Kalau so prenta no. Aduh, beban berat mo ganti pa Tante Tin. Aduh, ganti dulu. Musti ada generasi penerus, toh? Banyak yang lebih bagus. Iya. Selamat pagi, Baober. Dia tulis Baover. Cuma mo bilang, kalau mo bilang orang nda usah barokok itu susah. Susah. Karena sekarang rokok itu so jadi tren masa kini. Karena nda ada rokok. Lebih baik nda beli beras daripada nda beli rokok. Karena kata nda ada rokok. Lebih baik nda makan nasi daripada Iyo, kang. nda barokok. Iyo. Dorang beras nae. Beras nae dong mengeluh, beras nae. Rampa-rampa nae, co rokok nae. Nda pernah dorang mengeluh. Betul, betul. Ada kita pe tamang, Tante Tin. Dia bakos to, kong dia bilang, "Aduh, doi kurang 7.000 mo beli Aqua, so nya ada kata mo beli air mineral dang." Kong kita bilang, "Ih, kan depe rokok 30.000 depe harga." Itu. Bagaimana le ini? So bilang, dong aja mengeluh kalau harga rokok nae. Mar coba beras, rampa-rampa, daging nae, dong mengeluh. Terima kasih Marcel di Teling. Selamat pagi Tante Tin deng Siska. Cuma mo kase semangat for Om Utu, cepat sembuh. Iyo. Salam sehat, cepat pulih, Tuhan pasti campur tangan dengan proses tim dari medis. Olvi Langowan. Terima kasih, Olvi. Iyo. Adalah situ. Pagi tante-tante cantik. Aduh, Iya. Tante-tante cantik, So nda talalu te. Betul sekali itu kita da dengar. Kita pe oto itu hari da lewat di lobang Zero Point Matungkas. Sasadiki le so mo spuring. Mar ada yang lebe parah, Tante Tin, yang memang so jadi kuala. Jalang blakang kantor bupati pas di muka kantor damkar. Ujang bagini, boleh pake batobo di situ. Di mana? Di Minahasa? Iyo, di tampa Minut kayaknya. Minut, Minut. Yang kita bingung ini, pejabat-pejabat lewat mana dorang, eh? Kong dorang nda dapa rasa depe lobang-lobang, padahal muka blakang balobang. God bless you, Kita kemarin da ka Minahasa, so gaga depe jalang-jalang yang Da ka Budo kemarin, kang? Iyo. Yang dong ka jalang, dia pe jalang-jalang so bagus. Kita ka Budo, to desa Budo, so gaga komang depe jalang-jalang, so gaga skali. Berarti nya lewat situ, Tante Tin, kang? Nda lewat di tampa situ, lewat di jalang baru. Masa dong bilang boleh batobo, no? Masa kita mo iko jalang besai, jalang bagus? Cari alternatif, kang? Shalom, selamat pagi tim Baober, Tante Tin dan Siska dari keluarga Datu Pongo Pontianak. Oh, Pontianak, iya. Kami sekeluarga Fans berat. Baober. Kami sekeluarga mendoakan agar Om Utu lekas sembuh. Tuhan Yesus memberkati. Amin, amin. Iya, amin. Bagitu, no. Torang semua bantu dalam doa, to. Pa Om Utu semoga semua dilancarkan, to. Semoga semua lancar. Memang so terlatih sekali ini tangan ini. Shalom, selamat pagi. Pagi juga. Baober, Aca Sumampo di Tanggari. Semangat coba Ober, God bless you. Tabea Ober. Iya. Tin deng Om Utu pe kamanakan luar kota, Siska Tomohon mendung katanya. Oh. Pak Jokowi, ternyata lia doi terlalu lama. Lia Tanta Gaga deng Nona Manis, kata dokter jantung berpotensi timbul penyakit tumor paru. Bagaimana nih ini Pak Jokowi? Asal-asal jo. Tunggu, ini di TikTok. Aduh, dapa Dapa apa? Dapa gift terus kita dari Taufik deng ini Sakul. Ini, halo, Taufik Antai. Nah. Halo Tante Tin. Halo. Salam buat seluruh rekan-rekan arsitek di seluruh kota Manado. Iyo, bilang pa rekan-rekan bauni kwa Tante Tin pe live kong like akang dang. Kong kirim akang tu gift banya-banya. Kong jadi spender. So tertusuk ta pe hati no deng tu bunga berduri. Tajang kang. Tajang no. Ada lagi? Iya, baca. Dari Ober Wowor. Ini so se nama Ober Wowor. Remboken. Obes to. Selamat pagi, Bober. Iya, pagi. Mo tegor baroko lebe bae bae akang jo pa dorang baroko. Istilah samua yang pembaroko. Biar nda ada data, lebe bae doi roko ada. Iya. Salam Om Utu cepat bae ne, terima kasih. Makasih. Aduh, bagitu kote kang. Rokok lebih penting dari samua. Rokok lebih penting samua. Aduh. So bilang biar nda makan nasi, yang penting baroko. Kong so mahal sekali to sekarang rokok. So mahal, so nae, nae. Jadi kalau ngoni nda ada rokok, kong nda ada doi, ngoni ambe tu kursi rotan, kong ngoni gergaji, kong ngoni bakar jo itu kong isap. Atau ngoni gulung jo tu gonofu. Gulung tu gonofu, to gulung di kertas, kong ngoni isap jo itu. Yang penting ada baasap to. Yang penting baasap. Yang penting baasap. Itu le. Belum kwa, dorang belum rasa kwa, Tante Tin, kang. Ini dari Papi Angga. Pagi Tante Tin, mo tanya kwa, apa? Kita tinggal di mana? Pagi Tante Tin, mo tanya dang. Dang, kita tinggal di mana? Inda, pagi Tante Tin, mo tanya dang. Kita tinggal di mana? Bagaimana lagi ini? Kalau mo tanya, jangan jaga singkat-singkat tu kata-kata. Aduh, hampir muncrat ini. Masalahnya begitu, Tante Tin. Dia yang tinggal tanya pa torang. Masa ngana pe tambah dang. Ngana pe, tau le, kamu nanya. Kita tinggal di mana? Mana dia tinggal, eh? Aduh, Papi Angga, kang. Oh, pagi Tante Tin, mo tanya dang, kata tinggal di mana? Begitu je. Kata tinggal di mana? Begitu je. Sapa tu tinggal di mana? Tante Tin, oh, Tante Tin. Ini dari Nofri. Mantap, Ba Ober. Masih di TikTok. Ngana kira nyanda lucu-lucu so di sini. Aduh, eh. Lucu-lucu. Pagi, Tante Tin. So itu torang bahagia karena mo tanya dang. Tatawa di ini pendengar-pendengar pe komentar. Aduh, eh. Yang lucu-lucu, ha. Mar memang torang musti tatawa-tatawa. Kalau nyanda mo tatawa, aduh, so mo lebe saki kasiang. Iyo. Nofri, thank you, bunganya sudah tertusuk di hatiku. Duh, banyak hadiah, so lebe ancor do kita. Banyak hadiah. Ha, lebe ancor tapi hati da tatusuk deng bunga-bunga berduri. Duh, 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 paling bisa memang kwa ini. Jago sekali. Jadi sabantar, jangan lupa yang ngoni mo batanya, di jam 9 pagi ada Forum Kawanua, depe judul topik faktor resiko pencegahan dan deteksi tumor paru. Duh, mo jadi banyak ilmu torang sabantar, kang. Torang mo banyak. Jadi torang so mo ada dokter-dokter yang mo dialog di sini. So pas pake putih. Supaya torang dua bagabung supaya dong tau le torang dua dokter. Dokter apa tadi? Tercinta. I love you. Ya, nah, begitu dokter cinta jo lebe bagus, to? Iyo, kang. Pakar cinta berarti. Karena torang nyanda kuliah, nyanda sekolah sama deng dorang. Jadi torang pe ahli cuma itu, no? Apa? Cinta. Itu cinta, no? Edede. Nah, itu kan nda perlu sekolah kalau itu. Pantasan banyak orang bacurhat pa Tante Tin, kang. Kok tahu? Eh, maksudnya di ruangan siaran. Oh. Ya, itu kan curhat-curhat kan perlu itu, toh? Betul. Tadi yang ada bilang. Tapi jang salah bacurhat. Betul, toh? Betul. Jang kage langsung kanker. Langsung tumor. Torang boleh bacurhat pa teman, pa sapa. Yang penting jang buka samua, toh? Kalau ngana ada masalah, seadanya. Jangan itu masalah samua yang ada ngana cerita samua, ya. Kiapa so, maka dia akan, kalau penyakit, dia akan menular ke sana kemari, toh? Dan akhirnya tidak ada obat lagi. Ya. Iya, samua orang so tahu, kang. Hati yang gembira adalah obat. Inga-inga jo itu. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Jadi harus inga-inga. Nah, toh? Sudah. Kalau ngoni nyanda inga-inga, nyanda mo dapa tahu. Jadi itu, sekali lagi, Pokoknya kalau mo bikin torang sehat, itu cuma torang tergantung torang pe diri. Torang mo ator torang pe gaya hidup, harus makan seperti apa, istirahat, toh? Termasuk torang pe pikiran, torang yang ator saja. Kayak kalaupun so ada masalah, kong tambah bapikir, kita pe prinsip kayak begitu. Sudah masalah, kong kita tambah bapikir, so mo tatamba. Ini nanti ba apa dang? Berdoa. Berdoa no, cuma itu, mo kamana TN? Itu le. Cuma berdoa supaya Tuhan kasih kuat untuk kita mampu menghadapi ini. Jadi hidup batenang deng bakuat. Batenang bakuat, deng bakerja. Oi. Jang lupa. Musti itu. Doi nyanda mo datang sandiri, toh? Iyo, nya mo curi dari langit. Iyo, jadi itu. Jadi katu dari tergantung torang masing-masing. Ada katu yang nyanda kuat menghadapi masalah. Iya. Toh? Ada yang mampu. Jadi kurang tergantung torang yang mo olah sandiri torang pe pikiran. Mampu nda torang ini? Tergantung. Torang pe hidup, torang yang tentukan. Torang yang tentukan. Oke. Jadi itu jo. Oke. Oke. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda, baik di radio kacil, radio besar, RRI Digital, juga YouTube, di YouTube dan RRI di Manado. TikTok. FB dan di TikTok. Tante Tin Baober. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Sampai baku dapa. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.